Cette histoire est un avertissement, une braise rouge dans les contes du soir que les grands-mères murmurent aux jeunes filles, dont la beauté pourrait devenir une malédiction. C'était le cas de Penda. Sa peau était aussi lisse que la soie, ses œufs brillaient comme des étoiles capturées. Et son port de reine faisait retourner tous les hommes et elle le savait. L'orgueil était devenu son plus beau vêtement. Elle refusait tous les prétendants du village, les trouvant trop pauvres, trop simples et même trop humains. Elle rêvait d'un amour parfait, d'un être d'exception. Et quand on désire si fort l'impossible, ce sont parfois les créatures de la nuit qui répondent. Il vint d'abord dans ses rêves, un homme d'une beauté si divine qu'elle semblait douloureuse. Puis, une nuit, il était là dans sa chambre, comme matérialisé par son désir. Il était tout ce dont elle avait rêvé, richement vêtu, poète, et son regard promettait des univers. Penda tomba sous le charme d'un amour absolu, un amour secret. Mais son amant était une créature de l'ombre. Sa peau était froide comme la pierre de nuit, il ne mangeait jamais la nourriture des mortels et disparaissait comme une fumée avant que le premier coq n'annonce l'aube. Sa vieille grand-mère qui connaissait les signes sentit le danger. Un amour qui fuit le soleil, un amour empoisonné, lui dit-elle. Alors, elle lui confia un secret, un test terrible. Ce soir, quand il sera là, sans qu'il ne s'en aperçoive, fais tomber un peu de cendre près de ses pieds. La vérité se montrera. Le cœur battant de peur et d'amour, Penda obéit. Tandis que son amant lui murmurait des mots doux, elle laissa glisser la poudre grise. À la lueur de la lampe, elle baissa les yeux. Un cri resta figé dans sa gorge. Sous les babouches élégantes, la cendre avait révélé la forme indiscutable de sa bosse fendue, les pieds d'un bouc. C'était un djiné. Démasqué, le visage de l'amant se tordit. Sa beauté parfaite s'effrita pour révéler une fureur ancienne et démoniaque. Le vent se leva dans la case, éteignant la lampe. Et dans un tourbillon de sable et de ténèbres, il emporta Penda avec lui dans son royaume invisible, la punissant de son orgueil peu par une éternité de regrets.